Paithago hack khlaijakha Tipra Mothani Bubagra mungwi kaisa Facebook page. Hack khlaijakmani yagulo Facebook page twi post khlaijakha hamya hamya post. Aboni bagwi sangrong sal sarigo Crime Branch ni SP ni thani thangwi FIR khlaikha Tipra Mothani ojamarok. Social media ni bisingtwi hasteni lukurokno thansa khlainani naharmungo chongmarini jorao Tipra Mothani bwkhaktwi swnamjakmani Bubagra mungwi kaisa Facebook page. Phiyaba laithanai September talo kaisa notification ni link o click khlaimani yagulo buini yago thangwi soikha o page ni control. Aboni yagulo o page ni bisingtwi kubun lukurokno rohorjakha hamya hamya message. Abo hai kheno o Facebook page twi publish khlaijakha hamya hamya post. Aboni bagwi sangrong salni sarigo Crime Branch ni SP ni thani thangwi FIR khlaikha Tipra Mothani ojamarok. FIR khlaimani jora tongkha Tipra Mothani CWC committee ni adong Mebar Kumar Jamatia, Rajeshwar Debbarma, TWF ni Vice President Ati Jamatia tei TISF ni kubun adongrok. Ni SP. So, chwng nukha chini kaisa Facebook, chini Bubagrani mungtwi Facebook chwng chalok tongmani, abo hack wngkha. Tei kwbangma photo sitrarok aro daljakkha chwng nukha. Abo wngkha abo belai khe lachima singsa tei belai uanama singsa. Je chini Tipra Mothani wngwi chwng tini oro SP malaikha. Chini dolo tongo chini former MLA chini Rajesh Debbarma, tei chini media friend, tei chini bwrwi bodol jotono chwng oro phaiwi kaisa complaint letter rwkha, tei borok bai chwng detail kok salaikha, borok sao chwng chesta khlainai, abono chwng trace out khaina bagwi borok chesta khlainai. Aboni bagwi chwng koinai je jate chini khoroksa icon, chini Bubagrano borok bumung budnam khaina bagwi, hamya khlaina bagwi chesta chalok tongo, abo belai khe chwng serious wngnai, tei chwng obono manai chwng thansa khlaiwi, omo hai je chini Tipra Mothano durnam khaina bagwi, chini Bubagrano durnam khaina bagwi onek borok conspiracy chalok tongo. Abo chwng careful mangnai, hambai. Dakti dakti Tipra Mothani o Facebook page no recover khlainani bagwi sanmung tisakha Tipra Mothani ojamarok. Koksilsamung manmani yagulo patimungno twi daktino chaitogwi naitukmungo ongkhornai hinwi sakha Crime Branch ni ojamarok. Rajakhor Aulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.